Jeez. Sick. Sick of it all. Mercy! No more! Ooh. I can't! Dance, wench! Washed your dance hair lately. Boring as fucking shit. Come here yet? Have I ever walloped yet? What? No, bro. Stinks. Oh, I've had enough of living. What is it, grey boy? Looking for adventure? Ooh. Hey, look at that trend. What a smart jacket for a trend. Maybe we did. Yeah, I'd take it off. My wife won't believe me. I tell her. Double shoes. Ham, ham, ram. You're a vulgar one. I can see it in your face. Thinking. Oh. Ah. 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 Ah